Bonjour, je m'appelle Aziza Abdourani, j'ai 18 ans. Cela fait 10 ans que j'habite à Munich, en Allemagne. Je suis née et j'ai grandi dans la ville de Ghulja, en Turkestan oriental. Ma grand-mère, Shamshqamar Ablis, est aujourd'hui âgée de 73 ans. Et cela fait 3 ans qu'elle est internée dans un camp de concentration en Chine. Nous lui avons parlé au téléphone pour la dernière fois en 2017. Pendant cet appel, elle nous a dit de ne plus les contacter, car ça la mettait en danger. Depuis, nous n'avons plus de nouvelles. Nous ne savons pas si elle est internée dans un camp dans la ville de Ghulja ou quelque part d'autre en Chine. Je demande au Parti communiste chinois de libérer ma grand-mère qui est innocente. ئەسسالامۇئەلەيكۇم، مېنىڭ ئىسمىم ئەزىزە ئابدۇغەنى، مەن 18 ياشقا كىردىم. ماڭا گېرمانىيە ميۇنختا ياشاۋاتقىنىم 10 يىل بولدى. مەن غۇلجىدا تۇغۇلۇپ چوڭ بولغان. ما مېنىڭ مومام شەمشىقەمەر ئابلىز. مومام بۇ يىل 73 ياشقا كىردى. ھازىر 3 يىلدەك بولدى، خىتاي ناتسىي كەمپىدە تۇرۇۋاتىدۇ. 2017-يىلى ئەڭ ئاخىرقى قېتىم تېلېفون سۆزلەشكەندە، تېلېفوندا مومام «ئەمدى ماڭا تېلېفون قىلماڭلار» دېدى. ئۇنىڭدىن كېيىن بىزمۇ ھېچ سۆزلەشمىدۇق. 3 يىلدەك بولدى، مومامنىڭ ئەھۋالىسىنى بىلمەيمىز. غۇلجىدىكى كەمپ لاگېردا تۇرۇۋاتامدۇ يا باشقا يەردىكى لاگېردا تۇرۇۋاتامدۇ، ئۇنىمۇ بىلمەيمىز. مەن خىتاي كوممۇنىست پارتىيىسىدىن مومامنى ھازىرلا قويۇۋېتىشنى تەلەپ قىلىمەن.